ama mnaweka mpaka rudi. Hatutaki mlaaniwe. This is for us Westerners, okay? Hawa ni watoto ya jirani, nimewakausha, wanataka nyama yangu, siwapei. Hii 2025 Adibembelezi, siwapei. Nitafuta tu neno ya English yenye naweza tumia. Niambie hawa kwenda huko wanasemaje na English? My neighbor's children, they only know English. Ndani waambie kwenda huko in English. Imenishinda, wako tu hapa wananiangalia. Ati go there. Wewe hujui Kizungu bwana. Wewe hujui Kizungu. Niko na degree 3. Na sijaisikia go there. Go there hiyo ni kufukuza mtu. I want an English word ambayo kwa Kiswahili ni kusema kwenda huko in English. Please help me. Nataka niambia watoto wa neighbor. Wanaangalia nikikula imondo, wanatafuta laana. Imondo ni ya mzee wa boma. Mama akikula analaaniwa. Mtoto akikula beba laana mpaka kizazi ya 7. Baba akikula wanabarikiwa. Wanatafuta laana. Nimesha safiri nikafika mpaka